Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Novemboror 6 tarík, 2025. Miyu TV r torfóttu añí onorar bái Solman. Onora ze honó kiyottún Miyu TV t hóboriya mocora dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Arkan raijjot asé dé Rohingyar uore Mog bage noya gorí notun torika loiyéne abar zulum goittó sádde endilla ekkán hóbor faki. Torika yían ki buli hoilé, Mog bagir torfóttun Arkan raijjot asé dé Rohingyar namor uore ekkán elannama zahir goijjé. Ei elannama híyanor mazé leikké dé ki buli hoilé, ek lombore leikké dé, rastar mazé hoñsora tákile hoñsora ín faijja maincóttu saf gorá foribó. Dui lombore leikké dé, eskul, modrasa, mosóit ziín asé híino faijja maincóttu saf raká foribó. Tin lomboror mazé ziyán leikké, yían óilde Rohingyallai morar uore háñra tuli dibar hálote zagói dé endilla ekkán hotá. Hotágan óilde Arkan raijjot asé dé hár uggwá Rohingyattún, ek górottú ezzon ezzon, hár ekkán górottún Mog bagir mazé fuain diya foribó, yátoba maiyafuain diya foribó. Yar baade leikké dé, zaráttun fuain nái, maiyafuain nái, ítarattún hár ekkán femilittú 5 lak tiañ gorí diya foribó. Ehón hotá óilde, Arkan raijjor mazé ze Rohingyagún asé, úne no háito far, no loito far, no foittó hoór far. Goríbolla honó ham no far. Honó bote nune faní háiyore zindegi eçe harar dé eçe. Fuain suain nái dé híyan ki ítarar kosúr óibo dé néki? Fuain suain no tákile 5 lak tiañ gorí diya foribó dé yían ekkán beci bura hotá no né? Háito loito no far dé eçe Rohingya ókkole 5 lak tiañ gorí hottú dibo? Iín óilde noya gorí ekkán Rohingyare zulum goríbolla fúndi nelaiyé dé. Dorbar Delor Thóllaga farar mazé Mog bagir dui lomboror thaim uggwáye e Thóllaga farar eskuilla fuain, faijja manúic, bazarot duan goré dé manúic, bekkúnore ekkán eskulor mazé Mog bagir cámil óibolla solla foramorco goríbolla mataiyé dé endilla ekkán hóbor goto giyé dé Novemboror 2 taríkor din Mondu Daily News ottún uçí accíl. Ar e mamala iínor mazé Mog bagir dalal zun Rohingyar namor uore asé, úno cámil asé. E fara fara zaiyóre e Mog bagir zimmadari adai goré dé, e Rohingyar budore táki, Rohingyar farat táki, Rohingyar fúañre tákiyóre Mog bagir dalali goré dé endilla kissú manúic ó cámil asé. Ar hítara fara fara zaiyóre manúic ókkolore elannama híyan fúnar, fori fúnar. Iín óilde ekkán Mog bagiye noya gorí Rohingyare abar zulum gorí, jenosaid gorí, decór bútore kissú Rohingya basi asé dé, iínoreo ótoba mari felaibálla, ar noóto decóttu bair gorí dibálla ekkán torika nelaiyé dé. Mog bagir torfóttu aró hoódde, Arkane basaitó mone hoilé Arkanot asé dé manúic bekkúnottún ek óiyore ducmonor mukabela gorá foribó. Ze honó saidottu ducmon ailé íinoré rukí diya foribó. Endilla endilla hodún hotá hoiyóre Rohingya ólore Mog bagir mazé cámil goríbar kucíc wagera gorér. Miyu TV r torfóttun Arkan raijjot asé dé Rohingya ólore ekkán aros goijjóm dé ki buli hoilé, onora Mog bagiye ze torika loiyéne onoráre Mog bagir mazé cámil goittó sár, e torika gán óilde becá beci golot torika. Kiyá buli hoilé, ehónor thaimor mazé Rohingyar mujahid baini de, Rohingyar hókollai, Arkanor azadillai decór bútore becá beci ham wagera gorér. Iínoré hás gorí iínoré rukí dibállai, murobbi ókkole hoóde keñça di keñça tulíballai, Rohingyare di Rohingyare maraibálla ekkán fúndi nelaiyé dé. Ótollai onoráttun becá beci húciyar táa foribó. Eddulla hotá céc goillám.